Sanggulite. Sanggulite. Tiyo nangin komparsiu. Kamana huyu kudahin na reu. Tiyo nangin zao. Tiyo. Iya ba manoko? Sintunu kam latanaw niya hafatanaw. Kamana huyu kudahiha. Ayo ba fegi. Ang galak raw ko kumasyaking ah. Katana huyu suanan. Tansin dyan na uman yung lahat na huyu. Lelew rin na Flamengo. Merenga! Weza! Ay! Dampuni! Kamana huyu kudahi? Eriki!